Traballadór Guarda Lorosa'e ameasa sei halo asaun hasoru governu, wainhira la rezolve sira-nia problema. Hafoin hasoru malu ho deputadu sira husi Komisaun E, ne'ebé trata asuntu infraestrutura, portavós husi seguransa Guarda Lorosa'e ameasa sei halo asaun hasoru órgaun ezekutivu, wainhira la rezolve sira-nia ezijénsia kona-ba pagamentu saláriu. Tuir portavós, to'o oras ne'e sira-nia ezijénsia seidauk iha resposta, maske sira ezije hahú kedan husi governu anteriór to'o agora. Ami mai iha fatin ida-ne'e, ami ne'e la'ós ema importante, la'ós ema intelektuál ruma. Mas ami hanesan sidadaun, ema timoroan ida, fó ona kontribuisaun iha tinan barak ba iha governu ne'e, komesa husi oitavu governu mai to'o nonu governu, maibé to'o agora, governu rua ne'e seidauk iha vontade para atu bele rezolve ami-nia problema. Tanba iha oitavu governu, ukun tinan haat, labele rezolve problema, agora mai to'o nonu governu mós, tama ba tinan tolu ho balun tiha ona, la rezolve problema. Ne'ebé ita haree ba mai, hanesan de'it. La iha solusaun ida atu rezolve nia sidadaun rasik nia direitu iha rai ida-ne'e. Komesa iha 2019 até data. Tanba ida-ne'e maka ami hatún ema barak mai, atu mai rona loos. Atu mai rona loos kona-ba governu nia pozisaun ou atu rezolve problema ne'e oinsá. Ohin promete ona katak iha Janeiru maka sei atu rona loos. Ne'ebé iha Janeiru ne'e ami sei hatún ema barak liu fali. Maibé labele konta de'it ba iha ami 319, sei konta mós ba iha ami-nia família uma laran ami sei hatún hotu. Ne'e mós, sira ne'ebé maka hanesan fó kontribuisaun, ami sei hatún hotu mai iha ne'e para atu husu ba ami direitu. Iha sorin seluk, Prezidente Komisaun E ne'ebé trata asuntu infraestrutura hatete, nia parte komunika ona ho Ministériu Obras Públikas, maibé ezekutivu ne'e hatete, sei lori problema ne'e ba Konsellu Ministru, tanba oras ne'e orsamentu ba tinan ida-ne'e taka ona. Ha'u ne'e, grupu ida-ne'e, traballadór Guarda Lorosa'e, sira-nia problema ne'e kleur. Komesa oitavu governu, labele rezolve, depois mai nonu governu. Iha oitavu governu, parlamentu hasai tiha rezolusaun ida ba iha ne'ebá. Para oinsá fó ba governu, maibé no fim, governu labele rezolve, mandatu governu, oitavu governu hotu tiha, agora ba nonu governu. Ba nonu governu, sira mós mai beibeik hasoru ha'u hanesan prezidente Komisaun E trata asuntu infraestrutura ho mós telekomunikasoens, tanba sira momentu ne'e servisu iha EDTL, halo, sira jaga, ne'e? Sai seguransa ba ita-nia óleu pezadu sira iha Timor laran tomak, depois, ho ida-ne'e maka ohin dadeer sira mai lubuk boot ida, tanba sira hein ba kleur. Maibé, ha'u hakarak informa loloos katak problema ne'e, ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru halo ona despaxu ba iha Ministra Finansas, no Ministru Obras Públikas atu haree, tanba iha dokumentu legál balun mós iha, maibé tanba prosesu ne'e, agora iha fulan Dezembru, ita taka ona orsamentu 2025 nian, ne'e maka ohin mós iha komunikasaun ida ho Ministru Obras Públikas, nia sei tau ba iha Janeiru, iha Janeiru para hodi fali ba Konsellu Ministru, para sira bele diskute, depois sira bele hasai rezolusaun governu ida ou dekretu governu ida para oinsá iha baze legál bele halo pagamentu ba ita-nia traballadór Guarda Lorosa'e sira-ne'e. Antes ne'e, traballadór hirak-ne'e halo seguransa ba estasaun óleu pezadu iha munisípiu Baucau no Manatuto. Númeru husi traballadór hirak-ne'e hamutuk 300 resin, no sira seidauk hetan pagamentu hahú kedan husi tinan 2019. Ekipa kobertura, GMN.